Ekipa selesaun feminina Timor-Leste despede lideransa FFTL, molok arranka ba Bali, Indonézia, hodi joga iha AFF Women's Championship 2024. Ekipa feminina sei enfrenta jogu AFF Women Championship iha Laos. Ekipa Lafaek sei hala'o jogu dahuluk kontra uma-na'in Laos iha loron 23, no Singapura iha loron 26 fulan Novembru 2024. Antes arranka, ekipa jogadór hamutuk ho ofisiál treinadór, kuarta-feira ne'e, iha salaun Xanana Sport Center, kumprimenta Federasaun Futeból Timor-Leste, FFTL, hodi rona lia-menon. Sekretáriu Jerál FFTL, Gregório Correia, haktuir, lori federasaun nia naran, husu ekipa tomak atu hatudu dixiplina no kaer prinsípiu ba atu kompete ho másimu. Sira-ne'e hanesan reprezentante Timor-Leste ka lae, ne'ebé hanesan ida be sira-nia lia-menon ne'e la'o dixiplina, la'o di'ak, rona treinadór, rona team manager, rona kapitaun, ne'ebé lori sira. Tanba ita sai husi ona nasaun ne'e, la'ós lori fali be munisípiu nia naran mak bá. Ne'e nasaun ida be harii raan ruin, ne'e mak ita lori bá ne'e. Ne'ebé ita la'o nasaun nian, la'ós la'o privadu nian. Ne'ebé buat hotu-hotu nia regras, buat hotu-hotu ne'e la'o tuir dixiplina. Enkuantu reprezentante manajer ekipa informa sira-nia preparasaun kuaze fulan ida, no ekipa sei kontinua prepara tan iha Bali, Indonézia, durante semana ida molok enfrenta kompetisaun. Iha ne'e preparasaun fulan ida. Depois ami arranka bá, ami sei preparasaun, kontinua preparasaun iha Bali. Iha otimista katak másimu, mas iha nakukun nia laran, ita labele ko'alia lai tanba ne'e jogu. Depois mak ita asiste hamutuk iha jogu tuirmai. Ekipa refere desloka ona ba Bali, Indonézia, iha loron kinta-feira ne'e, hodi hala'o preparasaun kompostu husi jogadór 23, inklui ofisiál treinadór hamutuk na'in-sia. Ninito de Jesus, Judas Magno, reportajen desportivas.